Nyob zoo ib tsoom me kwv tij nkauj muam txhua tus sawv daws. Hnub no tshav ntuj huab cua zoo, muaj ib tug phooj ywg uas nws yog Hmoob tus tub, nyob puag tim toj qhov muag ntsia pom ko taw mus tsis txog. Nws hais tias kom kuv pab muab nws ib zaj me lus kho kho siab tu tu siab tham tawm tso rau saum huab cua, es seb puas muaj leej twg kho siab ib yam li nws thiab. Yog muaj leej twg lub neej ho kho kho siab ib yam li nws thiab no, ho comment tuaj hauv qab no es nrog Hmoob tus tub hais lus thiab sib txhawb zog no nawb. Hais txog ntawm kev txij nkawm sib hlub, kuv yuav tsis paub hais tias nej nyiam li cas thiab nej xav li cas. Ntawm kuv tus kheej mas kuv nyiam mus zoo li no. Ua ib sim niam txiv nyob, yus yuav tsum muab yus tus poj niam saib kom tsim txiaj kom muaj nqis. Yus tus poj niam los yuav tsum muab yus saib kom tsim txiaj kom muaj nqis. Es yuav tsum muab txoj kev sib hlub saib kom loj tshaj plaws txhua yam hauv qab ntuj no. Es ib leeg tsis txhob ua siab phem rau ib leeg, ib leeg tsis txhob ua siab dub rau ib leeg. Yus tsis txhob ntxub yus tus poj niam, yus tus poj niam los txhob ntxub yus. Es ua neej nyob, yus ho yuav saib tsis taus yus tus poj niam lossis yus tus poj niam ho saib tsis taus yus, es ho sib yuav los nyob ua ke dab tsi no ib tsoom phooj ywg. Ua ib sim niam txiv nyob xwb, yus tus poj niam los tsis txhob zais siab rau yus, ho yus los tsis txhob zais siab rau yus tus poj niam. Yus yuav siv ib yam dab tsi los yus yeej qhia siab dawb paug rau yus tus poj niam hais tias, yam no kuv muab siv li no, kuv muab ua li no lawm. Ho yus tus poj niam siv dab tsi los qhia siab dawb paug rau yus, ib leeg tsis txhob zais siab rau ib leeg, es thiaj li tsim nyog yus los ua ib sim niam txiv nyob rau ntiaj teb no ib tsoom me phooj ywg. Txiv neej los nws tsis yog yuav phem txhua tus, tiam sis muaj qee leej lub siab phem lub siab dub, nws ua txhua yam nws lub siab yeej zais ntshis tsis qhia nws tus poj niam li. Txhua yam nws tus poj niam twb paub lawm los nws tseem zais siab hais tias yam ntawd nws tsis tau ua, nws tsis paub li. Ua niam txiv nyob es zais siab li ntawd es puas tsim nyog los ua ib sim niam txiv nyob mas ib tsoom me phooj ywg? Ho poj niam los muaj ib txhia poj niam kuj yog zais siab rau nws tus txiv, ua lub siab dub rau tus txiv, es txhua yam nws siv nyiaj txiag, nws siv zais ntshis, tsis qhia tus txiv li. Ua ib yam dab tsi los ua zais ntshis tsis qhia tus txiv li. Tus txiv twb paub lawm los nug nws hais tias nws tsis paub thiab yam ntawd nws yeej tsis tau ua li. Ua niam txiv nyob es yog zais siab li no puas tsim nyog ib tsoom me phooj ywg? Ua ib sim niam txiv nyob xwb, yus tus poj niam txawm tias ho ua tej qhov txhaum tsis hum yus lawm los nws ho qhia yus lub siab dawb paug thov txim, yus yeej muaj siab muaj ntsws, yus yeej txawj xav, yus yeej txawj zam txim thiab ib tsoom me phooj ywg. Ho yus ho ua tej yam txhaum lawm los yus ho qhia siab dawb paug rau yus tus poj niam hais tias, qhov no kuv tau ua li no lawm tiam sis thov koj zam txim, txij hnub no kuv hloov siab kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv lawm. Ces poj niam los yuav tsum muaj lub siab txawj xav txawj zam txim thiab. Es ua ib sim neej nyob koj saib kuv tsim txiaj kuv saib koj tsim nqis, es thiaj li tsim nyog nawb ib tsoom me phooj ywg. Ua niam txiv nyob yog tsis sib hlub, es noj zais ntshis, ua dab tsi los zais ntshis, muab xav los mas tu siab tshaj plaws nawb ib tsoom me phooj ywg. Ho yog tias noj zais ntshis, es yuav noj ib yam dab tsi los tos yus mus dua twg lawm, nws mam li ua tej yam qab qab rau nws noj. Yus mus dua twg lawm nws mam li ho tua qaib noj. Ua ib sim niam txiv nyob yog noj zais li no, tu siab tshaj plaws nawb ib tsoom phooj ywg, es nej puas tu siab? Kuv xav hais tias ua neej nyob tsis yog poj niam ho yuav phem txhua tus, ho txiv neej ho yuav phem txhua tus. Poj niam los yeej muaj ib txhia siab dawb siab zoo tshaj plaws, txiv neej los kuj muaj ib txhia siab dawb siab zoo tshaj plaws. Tiam sis ua cas lub ntuj yuav tsis txawj tshoj, lub teb yuav tsis txawj tig, es ho yuav muab tshoj muab tig cov siab dawb siab zoo mus yuav tau cov siab dawb siab zoo. Ua cas lub ntuj ho tsis tshoj lub teb ho tsis tig, cov poj niam siab dawb siab zoo ho mus yuav tau cov txiv siab phem siab lim hiam, ho cov txiv siab dawb siab zoo ho mus yuav tau cov poj niam siab phem siab lim hiam. Sim me neej no muab xav los mas cas tu siab tshaj plaws, xav tej chim mas los kua muag thiab lub neej tsaus ntuj nti xwb os ib tsoom me phooj ywg. Ib sim niam txiv yog sib sib hlub, ua cas zoo nkaus li twb tsis nco ntev, es yus lub neej niam twb laus tag lawm. Tiam sis yog tsis sib hlub ua lub neej nyob tsaus ntuj nti, ua cas lub hnub yuav ntev ua luaj thaum twg los tsis paub tsaus ntuj. Xav tias nyuaj siab tag npaum no, es yuav tav twg kuv mam li tuag. Ua neej nyob yog tsis sib hlub ces yeej xav li ntawd xwb na ib tsoom phooj ywg. Sim me neej no txoj kev sib hlub ua cas ntshaw tshaj plaws los niam tsis tau li yus lub siab xav. Xav xav tej chim ces kua muag poob twj ywm, Xav xav tej chim ho txiav txim siab hais tias, ab, cia rov qab mus ua zoo hais poj niam, ua ib sim niam txiv, txawm tias tsis zoo nkauj tsis zoo nraug los thov kom sib sib hlub, es ib leeg ua siab dawb paug rau ib leeg es thiaj li tsim nyog ua ib sim niam txiv no es yus mus tsa ncauj hais tib zoo rau poj niam los poj niam twb tsis ua zoo teb yus es poj niam tseem hais tias, yog koj yuav kom kuv ua siab dawb rau koj ces yeej yog koj yuav muab kuv ntxias tua xwb os. Mas hais li no xwb, ho yus mus tom tej yus twb cia siab hais tias, cia seb nws puas hu ib tsab xov tooj taug yus qab nug yus moo, tiam sis nws yeej tsis hu yus li. Hnov hu xov tooj tuaj nug lawv tej hais tias, puas pom niag dab nyob ntawm nej ko na, no xwb. Sim neej no ua ib sim niam txiv nyob hnov luag muab yus hu ua niag dab no xwb, yus lub ncauj tsis hais los yeej tu siab twj ywm rau hauv nruab siab nawb ib tsoom me phooj ywg. Ces muab xav xav ho txiav txim siab tuag nthi, muab txoj kev tu siab ntawd tsuj nthi rau hauv nruab av es ho rov qab los tsa ncauj hais me lus zoo es luag ntxhi rau poj niam hais tias, koj niam, ib sim neej xwb sib sib hlub thiaj li tsim nyog. Es yus hais ob peb lwm los nws twb tsis teb yus, nws teb los nws twb tsis hais zoo, nws tseem hais tias, laus tas li no lawm, ua ntsuas tham tej kev sib hlub tsis xav hnov, thiab kuv tsis paub paub koj tej niag kev sib hlub a. Koj txawm hais zoo los luag teb lo lus phem li no xwb ces yus yeej txawj tu siab ntsiag twj ywm ib chim, yus mam ho rov qab ua tib zoo hais no los nws twb tsis ua zoo teb yus, nws haj tseem hais tias, koj li koj niaj hnub muab kuv ntxias tua tab kuv tsis ruam li koj xav. Laus li no lawm pheej yuav kom ib leeg ua siab dawb rau ib leeg ces yeej yog koj yuav muab kuv ntxias tua xwb las as, teb li no rau yus xwb. Tiam sis ua ib sim niam txiv nyob, kuv tus no kuv ho nyiam kom ua muaj dab tsi los ib leeg ua siab dawb paug rau ib leeg. Koj yuav siv nyiaj txiag yuav ib yam dab tsi los koj yeej siv siab dawb paug, hais qhia siab dawb paug hais tias kuv nyiam yam no kuv yuav yam no. Ntshe tsis muaj nyiaj xwb muaj yus yeej kheev kawg yus yeej kam kawg. Ho yus ho yuav xav yuav ib yam dab tsi los yus ho ua siab dawb paug hais qhia poj niam tham twb tawv hais tias, es kuv nyiam yam no es kuv xav yuav yam no, es ib leeg ho yuav tsum ua siab dawb paug rau ib leeg, ob leeg sib tham twb tawv es thiaj muaj kev kaj siab. Ho lam ua niam txiv nyob xwb, es poj niam khwv tau pes tsawg nyiaj los yus yeej tsis pom tsis paub li ntag. Luag coj mus siv tas thaum twg lawm los yus yeej tsis paub li. Ho ua ib sim niam txiv nyob, es yus ho mus khwv tau nyiaj txiag los los yus ho tsis qhia poj niam, tsis pub poj niam paub es yus muab nyiag zais es nyiag siv xwb. Kuv xav tias ua niam txiv nyob yog ua li no ces yeej txhob sib yuav txhob los nyob ua ke, ntshe yuav zoo dua. Pom xeeb sib yuav los nyob ua ke lawm, yuav tsum thooj siab koom ntsws, es muaj dab tsi los ob leeg sib tham twb tawv, ob leeg yuav koom ib lub siab. Es yam kuv nyuaj siab tshaj ces kuv twb yuav xub hais qhia yus tus poj niam xwb, ho yam yus ho zoo siab tshaj los yus yeej qhia yus tus poj niam xwb. Ua neej nyob yog tias ib leeg zais siab tuag nthi rau ib leeg, es muaj kev nyuaj siab los yeej tsis paub yuav tham sib qhia, ho muaj kev zoo siab los yeej tsis paub yuav tham sib qhia. Ua ib sim niam txiv nyob yog ua li no xwb, tu siab tshaj plaws nawb ib tsoom me phooj ywg. Tiam sis kuv hais rau nej paub ib tsoom me phooj ywg, ua neej nyob tau tus poj niam zoo ces yus thiaj khav pem tau xwb. Yog leej twg tau tus poj niam phem ces yeej khav pem tsis tau li ntag na. Ces ntev ntev lawm thiab, zaj lus no peb hais los xaus tseg txij no xwb. Tej lub sij hawm peb mam li ho mloog dua lwm zaj na ib tsoom me phooj ywg, es nyob zoo nej sawv daws na.